Seki nou mete lor la, seki nou mete lor la. Li egi. Sur les lignes. Sa inn koumanse lane dernier, depi lepizod Frika. E donk, depi sa, nou koumans trouv bann comment a karakter kominal, rasial, e mem parfwa violan. Alor, tou resaman, nou konn lepizod ki inn arive dan Nouvel-Zeland, insidan. Internot ki li'nn met enn comment, e telman comment la, li vreman a karakter rasial ki nou mem nou gagn onte pou sit li. Me selman, kan li'nn met sa comment la, li'nn met sa post la lor Facebook, e post la, li lor enn group ki apel Free Speech. E sa group la, li ena enn antesedan, depi lane dernier, zot met bann comment ki pe tous lakominote mizilman. Alor nou, antan ki bann responsab de lakominote, nou santi nou touse, parski ena boukou bann dimoun ki'nn reazir par rapor a sa. E nou, nou vinn la, dan sa loptik la, pou ki sa bann comment la, sa bann post la, arete avek sa. Parski nou, nou dan Moris, nou pe viv, ena enn larmoni sosial ki pe regne, e sa bann piromann sosial la, zot pena nanye dan zot lespri exsepte pou met dezord e laenn dan lakominote. Alor, par rapor a sa, ena boukou bann dimoun ki finn reazir. E la, nou trouve ki sa dimoun la, an partikilie, nou pe fer enn profiling avek li depi ase lontan. E se pa sa a so premie tantativ. Sak fwa ki ena enn problem, li vini, li met bann post a karakter kominal e karakter rasial. Moris, mo prezant momem, Samir Mahmoudi, enn edikater dan enn etablisman skoler segonder. E zordi, nou vinn kazern swit a bann ti problem ki'nn deroule. Nou'nn remarke ki depi ki'nn gagn atanta Nouvel-Zeland, nou, nou ena enn group lor Facebook, United Muslim, enn group ki travay pou le sosial e spiritiel. E depi sa kelke tan la, nou'nn remarke ki bann la pe fer enn afiliasion di terorism avek sa group la. Poukwa? Parski ena enn personn ki ti deza gagn problem avek enn misie dan Port Louis. Personn la, li enn predikater ki abit Vale Pito. Mintnan, sa dimoun la pe servi sa platform la, pe dir, ay la, sa personn, sa predikater la, pe gagn sipor de UMM pou fann le terorism dan Lil Moris. E les mo dir ou ki 30 000 personn de diferan kous sosial prezan lor sa group la, e enn group ki nou kapav verifie ki ena bann, toultan ena bann kiksoz spiritiel, ena bann kiksoz sosial, ena bann group kouma SDF, inondasion dernieman, ti ena enn problem, ti ena enn lekip ti desann, ti al ed bann dimoun, mizilman e non-mizilman konfondi. E sa evennman Nouvel-Zeland la ki aport prezidis a nou group, parski isi nou, nou tou bann per de fami, nou bann dimoun respektab, nou bann sitwayin ki pena okenn problem avek lalwa, avek zistis Moris. Mintnan, bann dimoun pe dir koumsa, be nou pe et takse de terorism. Me se tro fasil, li vinn, kouma dir, enn piblisite fasil pou media, akoz United Muslim takse nou de terorism. E pou nou, nou trouv sa inakseptab ki media, ke se swa isi ou nou ena enn bann desin karikatiris ki pa Morisien, aparaman Renyone, mo pena tro informasion lor la, ki pe met bann desin ki sa pe paret lor Facebook, e sa, tou dimoun piblik pe get sa. Me ki zot pe rod fer? Zot pe rod fer mizilman, zot pe rod bann lezot kominote dan Moris ena enn frayer pou lakominote mizilman. Or, nou bien kone ki dan nou ti lil Moris, sak dimoun antred so kamarad. Mwa, mo abit, mo enn abitan Mahebourg, kot mwa, kominalism pa existe sa. Mo abit antoure avek plizier dimoun. Mo ena kreol, mo ena indou, mo enn mizilman, mo res dan sant, pena okenn problem, zame nou'nn gagn okenn problem. E dayer, dan lil Moris, mo pa pe trouve kifer bann problem internasional. Wi, nou solider avek enn group dimoun ki'nn sibir bann inzistis. Wi, nou sagrin kan nou trouv bann Palestinien pe sibir inzistis. Ok, li pa neseserman kom mizilman, e osi antan ki imin, parski mo met mwa dan zot plas, ki mo pe dormi dan mo lakaz, demin dimoun vinn tir mwa kot mwa. Me normal, sa bann kalite poster la, se pa zis mizilman ki poste, tou bann dimoun ki lager pou laliberte, ledrwa imin, bann la lager pou sa.